378 илъэсым декабрым и плӏыр фэеплъ махуэ хуэхъуащ Бэчыжь Лейла. Лейла и цӏэ закъуэр жаӏэмэ, ди щӏэныгъэлӏ гъуэзэджэр цӏыхум я нэгу къызэрыщӏэувэрэ куэд щӏащ. Лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и щэщӏ гъэхэм Псэукӏэ Дахэ къыщыхъуа адыгэ хъыджэбз цӏыкӏум иджыри къыпэщытт зэры-Кавказу зэлъыкъуэзыгъэувэн щӏэныгъэрылажьэ къыхэкӏыну. Ауэ нобэ Лейла и дунейр ихъуэжащи, и дыуэщӏым къекӏуэлӏам яхэтщ и къуажэгъу Ефэндыр. Нобэ адыги, адыгей, къэбэрдей псори дощыгъуэ. Лейла Бекезовэ дунейм ехыжащ. Ар ди лъэпкъым я дежкӏэ зы щӏыпӏэ къыщымынауэ хьэлъэщ. Сыту жыпӏэмэ, Псэукӏэ Дахэ школыр къиух еджакӏуэ кӏуэ къэкӏуэжри, лэжьэн щӏидзэри, адыгэ лъэпкъым ятегъэпсыхьауэ, абыхэм я щӏэныгъэхэр нэхъыфӏ зэрыхъунум хуэдэу, я еджэныгъэхэр нэхъыфӏ зэрыхъунум хуэдэу а ӏуэхугъуэхэм пылъурэ и гъащӏэр ихьащ. Фӏыуэ дунейм тета, бзылъхугъэ хьэлэмэту къытхэта, еджагъэшхуэу щыта. Еджахэм, еджагъэшхуэхэм къалъэщахэр зэуэ къилъэщащ. Куэд жысӏэну сыхуейкъым. Ахэр адыгэхэм я хьэлымщ, адыгэхэм яфӏщ псори жытӏэхэр. Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам Лейлауэ дяпэ ищам жэнэтыр тӏысыпӏэ хуищӏ, фӏым Алыхьым хуишэ. Профессор Бэчыжь Лейла и гъащӏэмрэ и лэжьыгъэмрэ тетхыхьа журналист бжыгъэншэм фӏы дыдэу яцӏыху абы мы и уней библиотекэри, и пэш зэв цӏыкӏури. Уи нэм къыфӏэнэ тхылъ гъуэзэджэхэм яхэтщ сурэт гъэщӏэгъуэныщэхэр. Ахэр и лъабжьэу адыгэ жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Уэхъутэ Александр сурэт тхущӏым нэс хуригъэщӏауэ щытат и юбилейм ехъулӏэу. Я гугъат Лейла илъэс бгъущӏ щрикъуа юбилейр щекӏуэкӏкӏэ цӏыху къекӏуэлӏахэм я пащхьэ кърагъэувэу, абы иӏа зэӏущӏэныгъэ бжыгъэншэхэм щыгъуазэ ящӏыну. Арщхьэкӏэ апхуэдэу къекӏэрэхъуэкӏри, нобэ гукъэкӏыжхэр нэгум къызэрыщӏыхьэж теплъэгъуэхэр къетхьэжьа хъуащ езыр щагъэтӏылъ махуэм. Александр нобэ унафэ зыхуищӏ автономием къызэгъэпэщыным жану хэтат Лейла. Ди республикэм и творческэ интеллигенцэм и союз жыхуиӏэ къудамэу автономием иӏэри езырат зи пщэ дэлъыр. Нобэ ахэр игу къокӏыж Уэхъутэ Александр. Нобэ адыгэ лъэпкъым фӏэкӏуэда цӏыху гъэщӏэгъуэн, цӏыху телъыджэ. Нобэ Лъэпкъыр зыгъэдахэу, лъэпкъыр зыгъэбжьыфӏэу, и гупсысэкӏэ, и дуней тетыкӏэкӏэ, и щӏэныгъэкӏэ лъэпкъыр зыгъэдахэ цӏыху, цӏыху, цӏыхубз дунейм ехыжа Бэчыжь Лейла. Бэчыжь Лейла къэзымыцӏыху щыӏэтэкъым. Республикэ щигъэтыжауэ Россием и дей, дуней псом и дей. Иджыпсту адыгэу Германием исым, Америкэм исым дэнкӏэ зыбгъазэми, Бэчыжь Лейла и цӏэр яцӏыхут, Бэчыжь Лейла хуабжьу пщӏэ къыхуащӏт. А къэралхэм псоми адыгэр здэпсэухэм я деж щыӏауэ щыта. И ӏуэхуу зэрихуэрикӏ, и ӏуэхуу игъэзакӏэри зэрыщыту адыгэм епхауэ, лъэпкъым епхауэ. Лъэпкъыр щигъэтыжауэ Россиер игъэбжьыфӏэу мис апхуэдэу цӏыху гъэщӏэгъуэн мыгъуэ нобэ тхэкӏыжар. Ахърэт нэху Тхьэм кърит нобэ цӏыху куэд, цӏыху куэд мэгуӏэ, цӏыху куэд къопсалъэ, мис иджыпсту телефонкӏэ къэпсэлъахэр си дей цӏыху куэд, цӏыху куэд къопсалъэ, ягу къеуэу. Дунейм игъащӏэкӏэ трая щыӏэкъым, жэуэ куэдрэ жаӏэ я хабзэщ адыгэм. Цӏыху гъащӏэр и кӏэм щынэсым и деж, ауэ нэгъуэщӏ зыи жаӏэ мыпхуэдэу. Умылӏэ щымыхъукӏи, апхуэдэцӏэ уиӏэу дунейм утекӏыжми, умылӏа пэлъытэщ жыхуиӏэр. Уз зэрыцӏалэм нобэ цӏыхур зэпэӏэщӏэ ищӏами, адыгэу щӏы хъурейм тетым щыщу зигу къеуахэм интернет напэкӏуэцӏхэм щыгъуэ псалъэ зэхурагъэхьащ, ягу къызэреуэр къыжаӏэу. Апхуэдэт Черкесск и деж езыр зыщыпсэуа унэм и пщӏантӏэм дэта щӏалэхэми я гукъеуэр. Нобэ апхуэдэу ди гъащӏэр хъуащи, мы дуней зэхэзэрыхьам Бэчыжь Лейла и дуней хъуэжэгъуэ махуэри лъэпкъым къылъыса, адыгэ лъэпкъым фӏэкӏуэда ипхъу дыщэр, ипхъу ӏущыр, ипхъу телъыджэр къэмыхъуауэ. И цӏыхугъэкӏи, и щӏэныгъэкӏи, и гьилымкӏи псом япэ ита жыпӏэмэ угъуэщэнукъым, сыту жыпӏэмэ, къапщтэмэ, зэры-Кавказу, Кавказ лъэпкъхэм къахэкӏа бзылъхугъэхэм ящыщу япэ дыдэ щӏэныгъэшхуэ гъуэгум лъагъуэ хэзышам ящыщ зыщ Бэчыжь Лейла. Икӏи и пэжыпӏэр жытӏэнщи, филологие щӏэныгъэм и доктор жыхуаӏэ цӏэ лъапӏэр къэзылъэщар Лейла. Лейла и гъащӏэр къызэрыщӏидзамрэ зэрыпищамрэ зэбгъапщэмэ, бгъэщӏагъуэр нэхъыбэщ, ауэ къызэрыгуэкӏ къуажэ пщащэ цӏыкӏум и акъылыр здынэсам, ар зыпэлъэщыфа еджапӏэшхуэм Ленинград дэт университетым филологиемкӏэ и факультетыр къиухыу къыщекӏуэлӏэжам куэдыр щыгуфӏыкӏат. Хигъэкӏуэдатэкъым Лейла къуажэ библиотекэм Пушкин и тхылъхэр кърихыурэ и адэм и пхъум къыхуеджэу зэрыщытар, унагъуэм щигъуэта гъэсэныгъэмрэ адэ-анэм къапкърыкӏа лъагъуныгъэ дахэмрэ. И анэ Хъадыжэти и фӏэщ быдэу хъурт и пхъум зыгуэр дыдэ къызэрыхэкӏынур, зэпымыууэ тхьэ хуелъэӏут, арати, и анэр зэрыщыгугъауи къыщӏэкӏащ. Лейлаи абы щыгуфӏыкӏт. Апхуэдэу лъабжьэ хуэхъуа пкъы быдэр игъэпэжу дунейм тетащ Лейла, и адэ-анэри сыт щыгъуи хуабэу игу къэкӏыжт. Апхуэдэ быдагъэ пкърылъу еджакӏуэ емыжьатэмэ, дауи щеджэнт Чернышевский, Менделеев, Серафимович, Сеченов, Тимирязев, Павлов, Мечников, Ленц, Качалов, Глазунов сымэ, нэгъуэщӏ цӏыху цӏэрыӏуэ куэд дыдэри щеджа университетым. Абы къыщӏэкӏа щэ бжыгъэхэр Урысейпсо академием и академик хъуащ. Тургенев, Блок сымэ зыщеджа факультетыр зыгъэпэжу академик бжыгъэхэм зи цӏэ университетым хитхам ящыщщ Лейлаи. Кавказоведхэм я Европэ обществэм хэтт, диссертацэхэм хэплъэ советхэм хэтт наукэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, Адыгейми щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэ Бэчыжь Лейла. И къэхутэныгъэхэм утепсэлъыхьмэ, ӏуэрыӏуатэм курыхыу нартхэр зэпкърыхынри Мыжей Мишэ тхьэмыщкӏэ и гъусэу, модэкӏэ Гъут ӏэдэм, Нало Заур, мыдэкӏэ Кӏэрашэ зэдэлъху-зэшыпхъухэр, ахэм псоми япыщӏауэ, зи адыгэ литературэмрэ адыгэ ӏуэрыӏуатэмрэ къэпщытэнымрэ къэлъытэнымрэ къэхутэнымрэ и гъащӏэр триухуа. Сыт хуэдэ зэхыхьэхэм дей дыщэ къыӏурылъэлъым хуэдэу псалъэ дахэхэр жиӏэу, псалъэ гуапэхэр, псалъэ езэгъхэр къигъуэтыфу, лъэпкъыр иущийуэ, цӏыхубэр иущийуэ, ди тхакӏуэхэм абы псалъэ дахэу яхужиӏар. Уеблэмэ, ди япэрей тхакӏуэхэм япэ романыр зытха Абыкъу Хъалид дей къыщыщӏэдзауэ, абы къыкӏэлъыкӏуэу Дыщэкӏ Мухьэмэд, абы икӏи къыкӏэлъыкӏуэу Уэхъутэ Абдулыхь, Гъуэщокъуэ Хъусин сымэ, Ахъмэт Мухьэдин, Хьэнфэн Алым а лъагъуэ хэзышыжахэм я дей къыщыщӏэдзауэ мыдэкӏэ зы къимыгъанэу псоми и нэӏэ ятригъэтыфа. Абы къинэмыщӏыжауэ адрей лъэпкъыу Къэрэшей-Шэрджэсым исауэ хъуами яхужиӏэни къигъуэтыфа, лъэпкъхэр зэрипхыу, лъэпкъхэр зэригъэӏуэту, лъэпкъхэр зэхипщу, мис апхуэдэу гупсысэ дахэ телъыджэ иӏэу дунейм тета. Сытым и лъэныкъуэкӏи сыт хуэдэрей зэхыхьэм дыхэтми, Дэнэкӏэ дымыкӏуами, дэнэ дэ дытемытхыхьами сытми, ӏущыгъэрэ дахагъэрэ телъыджащэрэ къиӏуатэурэ, апхуэдэу дэри диущийуэ, дэри дигъэлъапӏэ, диӏэту, лъэпкъым и фӏымрэ и дахэмрэ, и екӏумрэ езэгъымрэ, мис ахэр къытхуиӏуатэу, ахэм гулъытэ худигъэщӏу, мис апхуэдэу дяпэ ита. Нобэ мис дунейми и щӏыӏэгъуэ, и дыджыгъуэ апхуэдизу щытми, Лейла и ахърэтыр нэху хъуну. Гъащӏэ гугъуми, гъащӏэ ин, гъащӏэ уардэ къигъэщӏащи, Тхьэм и ахърэтыр нэху хуищӏ. Дэ хуабжьу дыхуарэзы. Адрей дуней здэкӏуэжам зыгуэрэ щыӏэхэмэ, Тхьэм и псэр щигъэтынш. Блэкӏа зэманкӏэ Лейла и гугъу пщӏыну гугъущ. Литературэм, бзэщӏэныгъэм ехьэлӏауэ илэжьар апхуэдизымкӏэ къэлъытэгъуейщи. Зы махуэ ӏуэхуншэу щысакъым илъэс бгъущӏым блэкӏыху дунейм тетати. И узыншагъэм къимыхьыжыху, Карачаевск къалэм дэт университетым и филологие факультетым студентхэр щегъэджэнымрэ республикэм гуманитар щӏэныгъэхэмкӏэ и институтым щылэжьэнымрэ зэдихьащ. А псоми и гъусэжащ республикэм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэр илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ и нэӏэ зэрыщӏэтар. Къызэрыхэсхари, а гъуэгум сызэрытехьари. Адыгэ лъэпкъым и бзэм, и культурэм, адыгэ лъэпкъым и дуней тетыкӏэм, и дуней еплъыкӏэм, мис ахэм утетхыхьынуи утепсэлъыхьынуи ар хуабжьу икӏи гугъущ икӏи насыпщ. Сыту жыпӏэмэ, тхакӏуэхэм ямытхмэ, наукэм елэжьхэм ямытхмэ, ящыгъупщэжынущ дыкъызыхэкӏари, дызищӏысри, ди хабзэри, ди бзыпхъэри зэрыщытари. Аращи, нобэ нэщӏ хъуащ Лейла зыщыпсэуа и къалэ фэтэрыр. Мыбдеж нобэ нэщхъейуэ щоӏэуэлъауэр и щӏалэгъуэм къыщыщӏэдзауэ ныбжьэгъугъэ зыдиӏыгъа Акъалий и унагъуэм щыщ Ларисэ. 1390 гъэм университет нэужьым ӏуэрыӏуатэ зэхуэхьэс Жьакуэ кӏуауэ зыхуэзауэ щыта Алий унагъуэм лӏэжыхукӏэ диӏыгъащ ӏыхьлы зэпыщӏэныгъэр, Алий и дэлъху ищӏауэ, Нэзычи шыпхъу къыхуэхъуауэ. Цӏыху зэпыщӏэныгъэ хуабэм дунейр зэригъэдахэр ахэм я деж щынэрылъагъут. Щӏэныгъэрылажьэ цӏыхубзым пыщӏа цӏэрыӏуагъэмкӏи дэмыпсэлъейуэ псори зэхуэдэу фӏыуэ илъагъуу дунейм тетащ Бэчыжь Лейла. Абы и фӏыгъэкӏэ щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат, доктор хъуахэр нобэрей ди республикэ творческэ интеллигенцэм и лъабжьэщ. Ди деж фӏыуэ къызэралъагъум ещхьыркъабзэу къалъагъут пщӏэи къыщыхуащӏт Ставропольем, Краснодар крайм, Къалмыкъым, Дагъыстаным, Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, адыгэ зыщыпсэу нэгъуэщӏ къэралхэми. Адыгейм дыкъикӏыу дыкъызыхуэкӏуар ди адыгэ цӏыхубзэу, ди адыгэ дгъэлъапӏэу, адыгэ гуащэкӏэ дызаджэрэ Лейла Бэчыжьра. Лейла фэ мыбы щыпсэурэ цӏыху лъэпкъ зэхуэщхьэхуэм зэращӏэм хуэдэу Адыгейми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, Темыр Кавказми, Москваи, ӏэкӏыб къэралым адыгэ зэрысхэм зэкӏыми Истамбыли, Анкари, Аммани, Дамаски щацӏыху. Дэ уасэшхуэ хуэдэщӏ. Дэр-дэрэу ди къытхэкӏа цӏыхухэр дэ дымыгъэлъапӏэм зыми дигъэлъэпӏэнукъым. Абы щхьэкӏэ дэ дыкъэкӏуа мыбы псалъэ тыгу къыпыкӏыу, тыгу илъ псалъэ къыджытӏэну Лейла дей дыкъэкӏуа. Литературэ ехьэлӏауэ ди тхакӏуэхэм я ӏэрыкӏхэр къэрал щӏыбым щыпсэу ди хэкуэгъухэм яхуэхьыныр япэ дыдэу зэфӏэзыгъэкӏахэм яхэтт Лейла. Ахэм я тхыгъэхэр ди деж къэхьынри абы щӏыгъужу. 1701 гъэм япэ дыдэу къыдигъэкӏа и тхылъ цӏыкӏум къыщегъэжьауэ, 1500 илъэсым литературэмрэ зэманымрэ жыхуиӏэмрэ цӏыху гъащӏэ псо дэлъщ. Щыгу лъагэм унэсыныр зэкӏэ цӏыхум хузэфӏэкӏми, Абы лъэхъэнэ кӏыхькӏэ итыныр зыхузэфӏэкӏыр зырыз дыдэхэращ. А зырыз дыдэм игъащӏэкӏи къыхэнащ щӏэныгъэм и Сэтэней гуащэкӏэ зэджэу лъагапӏэ ин дыдэм тету зи гъащӏэр къезыхьэкӏа еджагъэшхуэ Бэчыжь Лейла. Образ твой навсегда.